Before we start the Dhamma talk today, let us request Tisarana and Pancasila together. Okasa ahang bhante sangsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante dutiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante Yamahang vadami dang vajita ama bhante namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. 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 Buddhang saranam gacchami dhammam saranam gacchami sanghang saranam gacchami dutiyampi buddham saranam gacchami dutiyampi dhammam saranam gacchami dutiyampi sangham saranam gacchami tatiyampi buddham saranam gacchami tatiyampi dhammam saranam gacchami tatiyampi sangham saranam gacchami. Sarana gamanam paribonam ama bhante panati pata veramani sikkhapadam samadhiyami adinadana veramani sikkhapadam samadhiyami kamesu miccacara veramani sikkhapadam samadhiyami musawada veramani sikkhapadam samadhiyami surameraya
Macca Pamadatthana Veramani Sikkhapadam Samadhiyami Appamadina Sambadita Ama Bhante Sadhu Sadhu Sadhu. Today, on July 31, 2022, I am going to continue the subject of last month Dhamma talk on effort, Vïriya, mindfulness, Sati, and concentration, Samadhi, based on the writings of the Venerable Sati Samādhi. ပြီးခဲ့တဲ့လကဟောခဲ့တဲ့တရားရဲ့အဆက်အနေနဲ့ဒီကနေ့2022ဇူလိုင်31ရက်နေ့မှာကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးရေးသားချက်တွေအပေါ်မီပြီးဝရိယတတိတမာရိနဲ့ဆက်တဲ့တရားအမျိုးအစားကိုဆက်ဟောပါမယ် I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Sati Samādhi that I think will be beneficial to your practice. သင်တရားအားထုတ်ရာမှာကျေးဇူးများမယ်လို့ထင်ရတဲ့ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးထံမှအထူးမှတ်သားဝယ်3ခုကိုမျှဝေလိုပါတယ် Number 1, with what intention does one have Sati mindfulness? It is with the intention of going to Nirvana and attaining Nirvana. Mindfulness is Viveka Nishita. Similarly, one must practice in this way depending on Nirvana, which is Viraga, the seclusion from mental defilements, and Nirodha, the cessation of mental defilements. Therefore, with every noting, the development of Sati Samādhi is Viveka Nishita, Viraga Nishita, and Nirodha Nishita. This is Nisarana Viveka. နံပါတ်1အမှတ်ရတဲ့သတိလေးဟာဘာရည်ရွယ်ချက်တုံးနိဗ္ဗာန်သွားဖို့တဲ့နိဗ္ဗာန်မျက်မှောက်ပြုဖို့ဝိဝေကနေတိတာဖြစ်တယ်ဝိရာဂနေတိတာဝိရာဂကိလေသာကင်းစိတ်ခြင်းဆိုတာလေဒီတိုင်းပဲနိဗ္ဗာန်ဒီဟုသောဝိရာဂကိုမှီးပြီးတော့និရောဓဆိုတာလေကိလေသာချုပ်ရာနိဗ္ဗာန်ကိုမှီးပြီးတော့ဒီလိုရှုရပါတယ်ဒီတော့ရှုတိုင်းတတိတန်ဖို့စဉ်ပွားတာဟာဝိဝေကနေတိတဝိရာဂနေတိတនិရောဓနေတိတဖြစ်တယ်ဒါကနိတ္တရဏဝိဝေက Number 2, for the person who forgets without noting and observing, that he never rises. Some people starting from the time they are born until they die have not even once developed vipassana or the practice of satipatthana. They do not know how it must be developed and practiced. Although some people have general knowledge, although they are also educated, they do not know how to practice in this way. They do not know how to note and observe
every seeing, every hearing, and every arising at the six sense doors. They do not know in this way. Since they do not know, Sati Samādhi does not arise even once for these people. Number 2 မရှိမမှတ်ဖဲနဲ့လွတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတခါမှအမှတ်တရမဖြစ်ဘူးတချို့မွေးကလေးကစပြီးတည်သည့်တိုင်အောင်ဝိပဿနာရှုမှတ်မှုတတိပဋ္ဌာန်ပွားများမှုတစ်ကြိမ်မှမဖြစ်လိုက်ရဘူးအဲ့ဒီလိုပွားရမှန်းရှုရမှန်းမသိဘူးတချို့ဘဟုတုရတွေရှိပါလျက်နဲ့စာပေတွေလည်းတက်နေပါလျက်နဲ့ဒီလိုရှုရမှန်းမသိဘူးမြင်တိုင်းကြားတိုင်းဓဝရ6ပါးကပေါ်တိုင်းရှုရတယ်ဆိုတာလေးမှတ်ရတယ်ဆိုတာလေးဒီလိုမသိဘူးမသိတော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲတစ်ကြိမ်မှတတိတန်ဖို့စဉ်တွေမဖြစ်လိုက်ရဘူး These are the four causes for the arising of Sati Samādhi. One must always associate with Sati Samādhi. This is one cause. One must direct the mind so that Sati Samādhi arises. One must have intention that causes Sati Samādhi, mindfulness and clear comprehension to arise. This is one cause. One should not associate with people who do not have sati, who do not have mindfulness, who are heedless. One must avoid them as much as one can. One must associate with people who have sati, who have mindfulness, and who observe and practice respectfully. These are the four causes for the arising of Sati Samādhi given in the commentary. Number 3အဲ့ဒါတတိတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်ခြင်းအကြောင်းလေးပါတတိတန်ပစဉ်အမြဲရှင်ရမယ်တဲ့ဒါကတခုတတိတန်ပစဉ်ဖြစ်ဖို့ရာစိတ်ညွှန်ရမယ်တတိတန်ပစဉ်အမှတ်ရစေဖို့ဆိုတဲ့စိတ်ဟာနှလုံးသွင်းမှုရှိရမယ်ဒါကတခုတတိမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အမှတ်မရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မေ့တတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမပေါင်းသင်းနဲ့တဲ့သူတို့နဲ့ရှောင်နိုင်သမျှရှောင်ရမယ်တဲ့တတိရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အမှတ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရိုးရိုးသေးသေးမှတ်ပြီးအားထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုမိဝဲရမယ်တဲ့အဲ့ဒါအထကထာကတတိတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်ကြောင်းတရားလေးပါတဲ့ Among five kinds of Vïriya, what is Nibbana called? There are five kinds of Vïriya: temporary seclusion, Tadanga Vïriya, seclusion through suppression, Vaikambana Vïriya, seclusion through uprooting, Samucheda Vïriya, seclusion by escape, Nisarana Vïriya, and seclusion by tranquilization, Patipasati Vïriya. အဲ့ဒီဝိဝေက5မျိုးထဲမှာနိဗ္ဗာန်ကိုဘာခေါ်ပါသလဲဝိဝေကဆိုတာကတရင်ကဝိဝေကရှိတယ်ဝိခံပနဝိဝေကရှိတယ်သမုတ်စေဒဝိဝေကရှိတယ်နိတ္တရဏဝိဝေကရှိတယ်ပရိပတ္တိဝိဝေကရှိတယ်ဝိဝေက5မျိုးရှိတယ် Among these five kinds of Vïriya, Nibbana is called
Nisarana Viveka, seclusion by escape. One must also aim one's mind towards Nisarana Viveka and develop it with what desire. Yogis practicing meditation now. They are practicing to realize Nirvana, to attain Nirvana. They practice aiming at Nirvana. အဲ့ဒီ၅မျိုးထဲမှာနိဗ္ဗာန်ကိုနိတ္တရဏဝိဝေကခေါ်တယ်နိဗ္ဗာန်နိတ္တရဏဝိဝေကကိုရည်ညွှန်းပြီးတော့လည်းပဲပွားရတယ်အခုတရားအားထုတ်တာဘာလို့ရှိလို့အားထုတ်တယ်လဲနိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုဖို့နိဗ္ဗာန်ကိုသိဖို့နိဗ္ဗာန်ကိုရဖို့ရအားထုတ်တယ်နိဗ္ဗာန်ကိုရည်ညွှန်းပြီးအားထုတ်တယ် What aim should one have in the Buddha's dispensation? There are also other wholesome deeds and other benefits besides this. If a person performs the wholesome deed of generosity, dana, the person who wants to become a rich man has the intention to become rich, and the person who wants to become a king has the intention to become king. They have this intention and desire. A person who wants to be reborn in the Deva realms has also performed the wholesome deed of generosity with the aim of being reborn in the Deva realms and enjoying the wealth and happiness of the Deva realms. It is the same with practicing morality, sila. There are also people who practice it with the aim of gaining worldly benefits. မြတ်စွာဘုရား၏သာသနာတော်မှာဘလို့ရည်ရွယ်ပါသလဲဒီပြင်ကုသိုလ်တွေဒီပြင်အကျိုးတွေလည်းရှိတာပေါ့လေဒါနကုသိုလ်တွေပြုလို့ရှိရင်နံဘဝမှာတထေးဖြစ်ခြင်းနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတထေးဖြစ်ဖို့ရာမင်းဖြစ်ခြင်းနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကမင်းဖြစ်ဖို့အဲ့ဒီလိုရည်ရွယ်ချက်တောင်းတချက်ရှိတာပေါ့နတ်ပြည်ရောက်ခြင်းနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကနတ်ပြည်လောကရောက်ဖို့နတ်လောကစည်းစိမ်ချမ်းသာတွေခံစားဖို့ဒီလိုရည်ရွယ်ချက်နဲ့လေဒါနကုသိုလ်တွေပြုရပါတယ်သီလလည်းထို့တူပဲလောကအကျိုးတွေကိုရည်ရွယ်ပြီးပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းရှိတာပါပဲ During the Buddha's time, the devotee Visakha's friends kept the Uposatha precepts. When asked why they kept Uposatha precepts, they answered that they kept Uposatha precepts with the aim of gaining worldly benefits. Young people also have their desires according to their age. Middle-aged people, according to middle-aged people, also have their desires related to marriage. Older people have their desires according to older people. They kept Uposatha precepts with the aim of attaining them
after Visakha brought her friends to the Buddha's presence and reported this, the Buddha had to teach the Dhamma. When the Buddha taught the Dhamma, they came to understand the Dhamma and attained special knowledge. မြတ်စွာဘုရားလက်ထက်တုန်းကဝိသခာဒကမာကြီးရဲ့မိတ်ဆွေတွေဥပုသ်ဆောက်နေတာဘာအတွက်ဥပုသ်ဆောက်တယ်လဲမေးတော့သူတို့ကလောကအကျိုးတွေရည်ရွယ်ပြီးတော့ဥပုသ်ဆောက်တယ်လို့ဖြေပါတယ်ငယ်ငယ်ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းငယ်ငယ်ပုဂ္ဂိုလ်အလိုက်သူတို့ရဲ့လိုလားတောင်းတမှုတွေရှိကြတယ်အလက်စားပုဂ္ဂိုလ်လည်းအလက်စားပုဂ္ဂိုလ်အလိုက်သူတို့ရဲ့အိမ်တောင်ရေးရာတွေနဲ့ဆက်ပြီးလိုချင်တဲ့အကျိုးတွေရှိကြတယ်တဲ့ကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အလိုက်သူတို့လိုချင်တာတွေရှိကြတယ်အဲ့ဒါတွေအတွက်ရည်ရွယ်ပြီးတော့ဥပုသ်ဆောက်ကြတယ်ဆိုတာကိုဒါနဲ့မြတ်စွာဘုရားတန်ခေါ်သွားပြီးတော့လျှောက်ထားတော့မြတ်စွာဘုရားကတရားဟောရတယ်တရားဟောတဲ့အခါတရားတွေသိသွားပါတယ်တရားထုတွေရသွားကြပါတယ် Therefore, there are also people who keep the moral precepts after aiming for worldly benefits. However, this is not noble in the Buddha's dispensation. One must aim for Nibbana. Therefore, every time one does wholesome deeds, Burmese Buddhists pray verbally, Idame Ponyam Asavakayawaham Hodu me Idam Ponyam, this merit, may of mine Asavakayawaham lead to path knowledge, which is the destruction the four kankars. Without Bali, it is also similar. By this wholesome deed, may we quickly attain Mega Phala and Nibbana. May we quickly attain Nibbana, etc. They also pray in this way. This is included in paying homage to the Buddha with Augasta. အဲ့ဒီတော့လောကီရဲ့ကျိုးရည်ရွယ်ပြီးတော့သီလစောင့်တည်တာလည်းရှိတာပဲဒါပေမဲ့လို့အဲ့ဓာတွေကမြတ်စွာဘုရား၏သာသနာတော်မှာမမြင့်မြတ်ဘူးနိဗ္ဗာန်ကိုရည်ရွယ်ရတယ်တဲ့ဒါကြောင့်ကုသိုလ်ကောင်းမှုပြုတိုင်းအခုဗမာပြည်မှာဗုဒ္ဓဘာသာဝင်ပုဂ္ဂိုလ်တွေကဆုတောင်းကနှုတ်တက်နေပါပြီဣဒံမေပုံညံအာစဝခယဝဟံဟောတုမေကျွန်ုပ်ဤဣဒံပုံညံဤကောင်းမှုသည်အာစဝခယဝဟံအာသဝတရား၄ပါးတို့ဤကုံရာကုံကြောင်းဖြစ်သောမဉ္ဇဉ်ကိုရွတ်ဆောင်နိုင်သည်ဟောတုဖြစ်ပါစေတည်းပါဠိမပါဘဲနဲ့ဒီတိုင်းလဲပဲဤကောင်းမှုကြောင့်မဉ္ဇဉ်ဖို့ဉဏ်နိဗ္ဗာန်ကိုလင်းမြန်စွာရပါလို၏နိဗ္ဗာန်ကိုလင်းမြန်စွာဆိုက်ရောက်ပါစေစသည်ဖြင့်ဒီလိုဆုတောင်းလဲပြီးတာပါပဲအခုဩကာသဖျားရှိခိုးထဲမှာပါပါတယ် How does Nisarana Viveka arise? These types of deeds are wholesome actions performed
depending on Nisarana Viveka, which is called Nirvana. When practicing Vipassana, one must not practice it wishing for worldly happiness. In reality, one must practice with the intention of being able to attain the path and Prussian knowledge in Nirvana. Therefore, with every noting, Viveka Nisita arises. Viveka Nidita, Viraga Nidita, Niroda Nidita, Tari Tambusinga, Palo, Pipuan the Lay. Damyuga, Nibandi Hudo, Nidarana Viveka, maybe, Pure, Kudure, Vipadana, Shure, Kamaro. Loki Chanda Dang Dabi Shuyaram Hopu. A man since a garo, Manya, Ponya Pit, Nebango, Nyama Puna Po, Shiwe Vido, Ato Yare. Tido, Madaiha, we got Nidida Pinide. With what intention does one have Sati mindfulness? It is with the intention of going to Nirvana and attaining Nirvana. Mindfulness is Viveka Nisita. Similarly, one must practice in this way depending on Nirvana, which is Viraga, the seclusion from mental defilements, and Nirodha, the cessation of mental defilements. Therefore, with every noting, the development of Sati Samādhi is Viveka Nisita, Viraga Nisita, and Nirodha Nisita. This is Nisarana Viveka. A mayare the Rileha, Baye Jedo, Naban Dwabure. Naban Yamal Bibu, Viveka Nadida Pide. Viraga Nadida, Viraga, Kilita, Kinsay Chin Surale, dear Dime. Nabandi Hudo, Viraga go me bido. Nirora Surale, Kilita Choya, Nabango me bido, Dilo Shuya Vare. Dido, Shurai, the reed than bosom Boaraha, Viveka Nadida, Viraga Nadida, Niroda Nadida Pity. Daga Nitarana Viveka. How should one develop Sati Samādhi? With every noting, one is free from mental defilements on a temporary Tadanga basis as well. With every noting, one destroys the mental defilements. With every noting, the mental defilements also cease. According to another method of definition, when the noting becomes good, with every noting, one can experience the destruction of physical and mental phenomena. One can experience the cessation of physical and mental phenomena. Later, when the Dhyanga Viveka becomes strong, one attains Ariya Magga, the noble path, Samucheda Viveka. At that time, all
the relevant defilements will be totally extinguished and uprooted. တတိတန်ဖို့စဉ်ကိုဘယ်လိုပွားရပါသလဲတရင်ကအားဖြစ်လဲပဲမတိုင်းကိလေသာကင်းစိတ်တယ်မတိုင်းကိလေသာတွေပြက်ပြဲသွားတယ်မတိုင်းကိလေသာတွေချုပ်သွားတယ်နောက်တနည်းအားဖြင့်အမှတ်ကောင်းတဲ့အခါကာလကြတော့မတိုင်းရုပ်နာတွေပြက်ပြဲသွားတာတွေ့ရတယ်ရုပ်နာတွေချုပ်သွားတာတွေ့ရတယ်နောက်တရင်ကဝိဝေကအားကောင်းတဲ့အခါကာလကြတော့သမုတ်စေတဝိဝေကအရိယာမတ်ရောက်တယ်တဲ့အရိယာမတ်ရောက်တဲ့အခါကာလကြတော့သူ့ဆိုင်ရာဖြစ်တဲ့ကိလေသာတွေအကုန်လုံးအမြင့်ပြတ်ငြိမ်းသွားတယ် One develops sati which is included in the noble path that is totally free from the mental defilements. Among these, Vïriya is the destruction of defilements. Nirodha is the cessation of defilements. Based on these, the noble path arises. Therefore, when practicing vipassana now, with every observation, viveka nesita, viraga nesita, and nirodha nesita are arising. When developing Sati Samādhi, one develops it once with one note. One develops it again with another note. With every note, one is developing it more and more. This is called developing Sati Samādhi. ကိလေသာတွေလုံးဝကင်းစိတ်တဲ့အရိယာမတ်ထဲမှာပါဝင်တဲ့သတိကိုပွားတယ်တဲ့အဲ့ဒီမှာဝိရာဂကိလေသာတွေပြက်ပြဲခြင်းនិရောဓကိလေသာတွေချုပ်ခြင်းအဲ့ဓာတွေအမိပြုပြီးတကာလအရိယာမတ်ဖြစ်တယ်တဲ့ဒါကြောင့်အခုဝိပဿနာရှုတိုင်းဟာဝိဝေကနေတိတာဝိရာဂနေတိတာនិရောဓနေတိတာဖြစ်နေတာပါပဲအဲ့ဒီသတိတန်ဖိုးစဉ်တွေပွားနေတာတစ်ခါပွားတမှတ်တစ်ခါပွားတမှတ်မှတ်တိုင်းဟာအသစ်တွေတိုးလာတာပွားနေတာပေါ့တတိတန်ဖိုးစဉ်ကိုပွားသည်တဲ့ What is a cause for the development of Sati Samādhi? Ati bhikkhave Sati Samādhi thaniya dhamma tata yoniso manasikara bhulikaro ayamaharo anupanna sawa Sati Samādhi sa obadaya Upanassawa Sati Samādhi sa Piyo Bhavaya Vibulaya Bhavanaya Paripuriya Samvotati တတိတံဘုဇင်ပွားခြင်းဤအကြောင်းဖြစ်တဲ့တရားဆိုတာဘာပါလဲအထိဘိက္ခဝေတတိတံဘုဇင်ကဌာနိယဓမ္မာတထယောနိသောမနစိကာရာဘဟုလိကာရောအယမဟာရောအနုပ္ပန္နတဝါ
တတိတံဘုဇင်ကတ္တာဥပ္ပါဒါယဥပ္ပန္နတဝါတတိတံဘုဇင်ကတ္တာပိယောဘာဝါယဝေပုံလာယဘာဝနာယပါရိပုရိယသံဝတ္တတိ There is also a cause for the development of Sati Samādhi. What is it? The commentary explains that the cause for developing Sati Samādhi is Sati. Preceding Sati develops succeeding Sati. The commentary explains in this way. Without mentioning this, it is also suitable for if one believes in the physical and mental phenomena that are being observed with Sati Samādhi. The commentary does not explain this. The commentary only mentions Sati. တတိတံဘုဇင်ပွားခြင်းဤအကြောင်းဖြစ်တဲ့တရားလေးရှိတယ်။ဘာတော့ဆိုတော့တတိတရားပါပဲတဲ့အထခရာကဖွင့်တယ်။တတိတံဘုဇင်ဖြစ်ခြင်းဤအကြောင်းတရားဟာတတိပဲ။ရှေးရှည်သောတတိကနောက်သောတတိတွေပွားစေတယ်အဲ့ဒီလိုအထကထာကဖွင့်တယ်အဲ့ဒါကိုမယူဘဲနဲ့တတိတံဘုဇင်ဖြစ်ရှုအပ်တဲ့ယုတ်နံတရားတွေကိုယူမယ်ဆိုရင်လည်းပဲသင်စရာတော့ရှိပါတယ်အထကထာကအဲ့ဒါမဖွင့်ဘူးအထာခရာကတော့တတိပဲ If one pays attention so that Sati arises, the succeeding Sati will also continuously arise. If one mentions in object the physical and mental phenomena that are being observed with Sati, or the phenomena that arise at the six sense doors, with every seeing, hearing, smelling, tasting, touching, bending, stretching, imagining, thinking, planning, are dhammas that cause Sati Samādhi to arise. တတိတွေဖြစ်အောင်လို့နှလုံးသွင်းနေလို့ရှိရင်နောက်သောတတိတွေလည်းစက္ခာဖြစ်သွားတယ်အာယုံယူမယ်လို့ဆိုလို့ရှိရင်တတိဖြစ်မှတ်ရှုအပ်တဲ့ယုတ်နံတရားတွေမြင်တိုင်းကြားတိုင်းနားတိုင်းစားတိုင်းတွေ့ထိတိုင်းကိုယ်တိုင်းစန့်တိုင်းစိတ်ကူးစဉ်းစားကြံစီတိုင်းဒွါရ6ပါးကပေါ်သမျှတရားတွေဟာတတိတံဘုဇင်ဖြစ်ဖို့ရာတရားတွေပဲ Is it necessary to have yoniso manasikara that pays attention so that mindfulness arises? Among these dhammas, there is also yoniso manasikara that pays attention so that mindfulness arises, so that Sati Samādhi arises. It is noted. With every seeing, one can note. With every hearing, tasting, touching, one can note all of them. If one does not pay attention and observe with yoniso manasikara, then one cannot note.
Amaya on lu, Nalong duine, Yoni do, Manadi gara, Shibu luadala. Eri Diari ma, the Ritan bozin pi on, Amaya on lu, Nalong duine, Yoni do, Manadi gara le shinire. Mamira be, Miendai, Mamire, Jadai, Nandai, Sadai, Duidai, Tidai, a go long Mamire, Yoni do, Manadi garane, Shumami a, Naloma duino, Mamami woo. For the person who forgets without noting and observing, Sati never rises. Some people, starting from the time they are born until they die, have not even once developed vipassana or the practice of satipatthana. They do not know how it must be developed and practiced. Although some people have general knowledge, although they are also educated, they do not know how to practice in this way. They do not know how to note and observe every seeing, every hearing, and every arising at the six sense doors. They do not know in this way. Since they do not know, Sati Samādhi does not arise even once for these people. Mashu mama pene, lunire pogore. The kama madadi mapipu, the choke, muegrega sabi, te di dial, Wipatana shumamu, the deep batan buamu, the jama mapilaya wu, dilo, waya man, shuya man madibu, the choke, Pahuturare, Shiva liene, Sape rele, the neva liene, dilo, shuya man madibu, Miendai, Jarai, Dwara chaupaga, Porai, Shuyare sorale, Mayare sorale, Dilo madibu. Madiro, Eri pogore lebe, the jama, the ri tambo zenre, Mapit layabu. What is called Yonisomanasika was revelation. Now, after observing every arising object at the six sense doors, one develops Sati Samādhi. Here, paying attention to note and observe in order to know the observed objects is called Yoniso Manasikara, wise reflection. There is attention one observes so as to know the phenomena that arise as a nature. One observes so as to know them as dukkha. One observes them so as to know them as anatta, mere phenomena. And one can note so as to correctly know the phenomena that arise. Because there is this intention, one can note phenomena every time they arise. This is the cause for the arising of Sati Samādhi. Bago Yoni do Manadi Gara Kovandale Aku Dima Dwara Chabaga Borai Nui Shuma Binero, the Ri Dambo Zenwe Boara, Edima, Masaya, Shuzaya Ayon Rego, the Aulo, Mame, Shume Sore, Nalong Duin Lego, Yoni do Manadi Gara Lo Kore,
ပေါ်တိုင်းသောတရားတွေအနိစ္စထင်အောင်ရှုမယ်ဒုက္ခထင်အောင်ရှုမယ်အနတ္တထင်အောင်ရှုမယ်သဘောတရားမျှသိအောင်ရှုမယ်ဖြစ်တိုင်းသောတရားလေးတွေအမှန်တိုင်းသိအောင်ရှုမယ်ဆိုတဲ့နှလုံးသွင်းလေးရှိတယ်အဲ့ဒီနှလုံးသွင်းကလေးရှိတဲ့အတွက်ဖြစ်တိုင်းတွေမှတ်မိနေတယ်အဲ့ဒါတတိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်ကြောင်းတရားပဲတဲ့ What is the same as Yonisamanasikara? The Buddha taught Yonisamanasikara as one. The commentary, however, explains four causes. Always associate with Sati Samādhi. Direct the mind towards it. Always associating with Sati Samādhi is one cause for its arising. Directing the mind towards it and paying attention is also one cause. Directing the mind and paying attention is directly from the Pali text. It is the same as Yonisamanasikara. Always associate with Sati Samādhi. Direct the mind towards it. ယောနီသောမနတိကာရနဲ့တူတာကဘာပါလဲဖျားကယောနီသောမနတိကာရတလုံးဒီဟောပါတယ်အထခရာကတော့အကြောင်းတရား၄ပါးဟောထားတယ်တဲ့တတိတံပစဉ်အမြဲရှင်ထို့တွင်စိတ်ညွတ်ရာတတိတံပစဉ်အမြဲရှင်ခြင်းဟာတတိတံပစဉ်ဖြစ်ဖို့ရာအကြောင်းတစ်ခုတဲ့စိတ်ညွတ်တိုင်းနှလုံးသွင်းတာကလည်းအကြောင်းတစ်ခုတဲ့စိတ်ညွတ်တိုင်းနှလုံးသွင်းတယ်ဆိုတာကတော့ပါဠိတော်မှာတိုက်ရိုက်လာတဲ့ယောနိသောမနတိကာရနဲ့အတူတူပါပဲတတိတံပစဉ်အမြဲရှင်ထို့တွင်စိတ်ညွတ်ရာ Now yogis are always associating with Sati Samādhi. Every time bodily actions arise, every time mental activities arise. These are causes for the arising of Sati Samādhi. In addition, practicing meditation by paying attention so that one can observe, note, so that Sati Samādhi arises is a cause for the arising of Sati Samādhi. အခုယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုယ်မူရာတွေဖြစ်တိုင်းစိတ်မူရာတွေဖြစ်တိုင်းတတိတံပစဉ်တွေမြဲရှင်နေတယ်အဲ့ဒါတတိတံဖို့စဉ်ဖြစ်ကြောင်းတရားတွေပဲတတိတံပစဉ်တွေဖြစ်ဖို့ရာရှုနိုင်အောင်မှတ်နိုင်အောင်သိနိုင်အောင်နှလုံးသွင်းပြီးတော့အားထုတ်နေတာဟာလေတတိတံဖို့စဉ်ဖြစ်ကြောင်းတရားပဲတဲ့ What is the meaning of one must avoid people without sati? One must associate with people who have sati. This means one must avoid people who do not have sati, who do not have mindfulness or awareness. One should not associate with or be close to these people. One also should not associate with these people as teachers. If one associates with people without good mindfulness, who do not have sati, one will become a person without sati, just like them.
တတိလွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုရှောင်ရမယ်တတိထင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုစီးကပ်ရမယ်ဆိုတာရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာပါလဲတတိလွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တတိမေ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အမှတ်တရားမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုကျင့်ရှောင်ရမယ်တဲ့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်နဲ့အတူတကွမပေါင်းသင်းမဆက်ဆံရဘူးအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကိုဆရာသမားဖြစ်နေလေအာယုံပြုပြီးမမီဝဲမစည်းကပ်ရဘူးအမှတ်မကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအမှတ်မရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမိဝဲနေလို့ရှိရင်တော့သူတို့လိုပဲအမှတ်မရှိပဲဖြစ်နေမယ် One must associate with people who have sati, who have good sati, who have mindfulness. If one associates with people who have mindfulness, then mindfulness arises. Some yogis are no mindful. Also, when it is time to note, they do so carelessly. Sometimes, when they talk, they lose mindfulness. In this case, when they look at how people who have good mindfulness practice, they think we also must practice like that. Then sati arises. တတိထင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တတိကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အမှတ်တရားရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုမိဝဲစည်းကပ်ရမယ်အမှတ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မိဝဲစည်းကပ်လို့ရှိရင်အမှတ်တတိတရားဖြစ်တယ်တချို့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေအမှုမဲ့အမှတ်မဲ့နေနေတာရှိတယ်မှတ်တဲ့အချိန်လဲမှတ်တာပေါ့လေတခါတလေသူတို့စကားပြောနေတဲ့အချိန်အမှတ်တတိလစ်နေတယ်အဲ့ဒီထဲမှာအမှတ်ကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရှုမှတ်နေပုံလေးမြင်ရတာနဲ့ပဲတို့လဲမှတ်ရမှာပဲဆိုပြီးအမှတ်တတိဖြစ်တယ် Therefore, if one associates with people who have sati, Sati Samādhi arises. For this reason, one must avoid heedless people in people who do not have mindfulness as much as one can. One must associate with people who have mindfulness. This is also a cause for the arising of Sati Samādhi. One must avoid people without sati. One must associate with people who always have sati. အဲ့ဒီတော့အမှတ်တတိရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုမိဝဲလို့ရှိရင်တတိတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မို့မေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အမှတ်မရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရှောင်လွဲနိုင်သမျှရှောင်လွဲရမယ်တဲ့အမှတ်တတိရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမိဝဲစိကပ်ရမယ်။ဒါလဲတတိတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်ခြင်း၏အကြောင်းပဲတဲ့။မေ့သူရှောင်လွဲတတိမြဲမိဝဲစိကပ်ပါ What are the four causes for the arising of Sati Samādhi? These are the four causes for the arising of Sati Samādhi. One must always associate with Sati Samādhi. This is one cause. One must direct the mind so that Sati Samādhi arises. One must have attention that causes Sati Samādhi, mindfulness and clear comprehension to arise. This is one cause. One should not associate with people who do not have sati, who do not have mindfulness, who are heedless. One must avoid them as much as one can.
one must associate with people who have sati, who have mindfulness, and who observe and practice respectfully. These are the four causes for the arising of Sati Samādhi given in the commentary. တတိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်ခြင်း၏အကြောင်း၄ပါးဆိုတာပါလေအဲ့ဒါတတိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်ခြင်း၏အကြောင်း၄ပါးတတိတန်ပစဉ်အမြဲရှင်ရမယ်တဲ့ဒါကတစ်ခုတတိတန်ပစဉ်ဖြစ်ဖို့ရာစိတ်ညွတ်ရမယ်တတိတန်ပစဉ်အမတ်ရစေဖို့ဆိုတဲ့စိတ်ဟာနှလုံးသွင်းမှုရှိရမယ်ဒါကတစ်ခုတတိမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အမတ်မရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မေ့တတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမပေါင်းသင်းနဲ့တဲ့သူတို့နဲ့ရှောင်နိုင်သမျှရှောင်ရမယ်တဲ့တတိရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အမတ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရိုးရိုးသေးသေးမှတ်ပြီးအားထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုမှီဝဲရမယ်တဲ့အဲ့ဒါအထကထာကတတိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်ကြောင်းတရား၄ပါးတဲ့ If people who are beginning to meditate make effort to fulfill these four causes, then Sati Samādhi arises and is developed. The four causes for the development of Sati are given in the commentary. Among the four causes, directing one's mind is the same as the causal factor of Yoniso Manasikara in the Bali text. Thus, we must say that the commentary explains three causes. အာထုခါစပုဂ္ဂိုလ်တွေကအဲ့ဒီအကြောင်းတရား၄ပါးပြည့်စုံအောင်ကြောင်းကြဆိုင်ပြီးအာထုတ်သွားလို့ရှိရင်တတိတန်ဖို့စဉ်တရားဖြစ်ပွားပါတယ်တဲ့တတိပွားရဲ့အကြောင်းလေးညွန်သေးထကထာအကြောင်း၄ခုထဲမှာထို့တွင်စိတ်ညွတ်ရာဆိုတာကတော့ပါဠိတော်ကအကြောင်းယောနိသောမနတိကာရနဲ့အတူတူပါပဲဒီတော့အထကထာကဖွင့်တာ၃ခုလို့ဆိုရမှာပေါ့ How did the Buddha teach Samadhi Samādhi in Pali? Santamwa Ajadang Samadhi Samādhi Ati me Ajadang Samadhi Samādhi Godi Pajanadi A Santamwa Ajadang Samadhi Samādhi Nati me Ajadang Samadhi Samādhi Godi Pajanadi တမာတိတန်ဖိုးစဉ်ကိုပါဠိလိုသိရအောင်မြတ်စွာဘုရားကပါဠိဘာသာနဲ့ဘယ်လိုဟောပါသလဲတန်တံဝါဣဇဒံတမာတိတန်ဖိုးစဉ်ကံအဋ္ဌိမေဣဇဒံတမာတိတန်ဖိုးစဉ်ကိုတိပဇာနာတိအတန္တံဝါဣဇဒံတမာတိတန်ဖိုးစဉ်ကံနတ္ထိမေဣဇဒံတမာတိတန်ဖိုးစဉ်ကိုတိပဇာနာတိ The Buddha taught Samadhi Samādhi in Bali according to the passage above. I recited it according to the Buddha's teaching so that Satta arises. အဲ့ဒီတမာတိတန်ဖိုးစဉ်ကိုတိဘုံကိုမြတ်စွာဘုရားကခုနရွတ်တဲ့အတိုင်းပါဠိဘာသာနဲ့ဟောသွားတယ်ဘုရားဟောတဲ့အတိုင်းကြည်ညိုရအောင်လို့ရွတ်လိုက်တာ What is the meaning of one knows Samadhi Samādhi is present when it is present and knows
it is not present when it is not present. Samadhi Sambojanganwa, the enlightenment pattern of concentration also, Ajadan in one's mind and body process. Sandan, that is obvious. Vajanadi, one knows. Iti, thus. Ati, there is. Samadhi Sambojango, the enlightenment pattern of concentration. Ajadan in the mind and body process, made of mind. တမာရီတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်ရင်ဖြစ်မှန်းသိတယ်မဖြစ်ရင်မဖြစ်မှန်းသိတယ်ဆိုတာပါလေဣဇဒံကိုရင်းတရ၌တန်တန်ထင်ရှားရှိသောတမာရီတန်ဖိုးစဉ်ကံဝါတမာရီတန်ဖိုးစဉ်တရားကိုလည်းမေငါဤဣဇဒံကိုရင်းတရ၌တမာရီတန်ဖိုးစဉ်ကိုတမာရီတန်ဖိုးစဉ်သည်အဋ္ဌိရှိ၏ဣတိဤသို့ပဇာနာတိအပြားအဖြစ်သိ၏ This means that one also knows that the enlightenment pattern of concentration is present when it is present. If the enlightenment pattern arises in one's mind and body process, the yogi knows that it rises because it rises in one's own mind and body process. Only when Samadhi Sambojjhanga arises, one knows it. If does not arise, one does not know it. တမာရီတန်ဖိုးစဉ်တရားရှိရင်လေရှိမှန်းသိပါတယ်တဲ့တန်ဖိုးစဉ်တရားမိမိတရမှာဖြစ်နေလို့ရှိရင်ဖြစ်နေမှန်းယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကသိတယ်ကိုယ်တရံဖြစ်တာကိုတမာရီတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်မှလည်းသိတာမဖြစ်ရင်လည်းမသိဘူး According to the text, one understands Samadhi Sambojjhanga because one recognizes it after hearing about it. As for knowledge gained from Vasana experience, one will know it only after it arises in one's mind and body process. Now, when yogis practice progressively, starting from the insight knowledge of arising and passing away, Vïriya, they know from Vasana experience that Sati Samādhi is arising with every noting and observation. တမာရီတန်ဖိုးစဉ်ဟာစာပေအရကိုကြားနာပြီးမှတ်သားထားလို့ရတာပဲကိုယ်တိုင်တွေးသိဖို့ကတော့ကိုယ်တရံဖြစ်မှပဲသိမှာပဲခုဟာကယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကအစဉ်အတိုင်းတရားအထုတ်နေတော့ဥရိယပြဉာဏ်ရောက်တဲ့အခါကစပြီးတော့ရှုတိုင်းမှတ်တိုင်းတမာတိတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်တယ်ဖြစ်နေတာကိုကိုယ်တိုင်တွေးပြီးတော့သိရပါတယ်တဲ့ Samadhi Sambojjhanga, the enlightenment pattern of concentration also, Ajadan in one's mind and body process, Sandan, that is not obvious. Vajanadi, one knows. Iti, thus. Nati, there is no Samadhi Sambojjhanga, enlightenment pattern of concentration is done in the mind and body process made of mind. Is that then go in the night at the den a tin shamshido the mari dambo zinganwa the mari dambo zindiagole me nga is that then go in the night
Tamari Dambozin go, Tamari Dambozin the Nati Mashi, Idi Ito, Pasana di Ti. This means that one also knows that the enlightenment factor of concentration is not present when it is not present. After gaining Samadhi Sambojjhanga, when the causes are not favorable, concentration does not arise for a yogi who is practicing meditation. When it does not arise in this way, one knows it. When Samadhi Sambojjhanga arises in one's mind and body process, one knows that it arises. When the causes are not favorable, concentration does not arise. Vipassana Samadhi is not a dharma that cannot be destroyed. It is a dharma that can be destroyed. Tamari Dambozin Tia Machine le Mashi Man Divare Tia Ato Nere Yogi Boguma Tamari Dambozin Yabi Yabi Ma a Jamani Nude a Ka Jaro Tamariga Mapibiamu Eddie Lu Mapide Kale Dinire Tamari Dambozin Goodera Pinire Ka Pimandire A Jang Mani Nude Ka Tamariga Mapibiamu Wibadana Tamari Soraga Mapiasi Nine Diam Hopu Piasi Nine Diare. Due to the time constraint, I will stop Dharma talk here. Before we conclude this Dharma talk, let us recite again 3 things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw, which we are given in the beginning. Chingandaja, Tiniyama Diahoragu, Yaparome. Diahoragu, Somatakin, Jesu Roshi, Mahasi Sayadaw Piaji Tema. A true Madawe Zagaton Yagu, Tasso Java Onzo. Eddie Zagaton Yagu, Diaye, Savai Marunga, Hoge Vare. Number 1, with what intention does one have sati mindfulness? It is with the intention of going to Nirvana and attaining Nirvana. Mindfulness is Vïriya Nisita. Similarly, one must practice in this way depending on Nirvana, which is Viraga, the seclusion from mental defilements, and Nirodha, the cessation of mental defilements. Therefore, with every noting, the development of Sati Samādhi is Viveka Nisita, Viraga Nisita, and Nirodha Nisita. This is Nisarana Viveka. Number D. A Mayare the Liha, Baye Jado, Niban Doabu, Niban Yamabu, Wika Nidida Pide, Viraga Nidita, Viraga, Kilita, Kinsay Chin Sorale, Di Dime. Niban Di Hudo, Viraga, me Bido. Nirodha Sorale, Kilita Choya, Nebango, me biro, Dilo Shuyavare. Dido, Shurai, the Rit Tambozin Boaraha, Uega Nedida, Viraga Nedida, Nirodha Nedida Pite, Daga, Nedarana, Uega. Number 2, for the person who forgets without noting and observing, the deed never rises. Some people
starting from the time they are born until they die, have not even once developed vipassana or the practice of satipatthana. They do not know how it must be developed and practiced. Although some people have general knowledge, although they are also educated, they do not know how to practice in this way. They do not know how to note and observe every seeing, every hearing, and every arising at the six sense doors. They do not know in this way. Since they do not know, Sati Samādhi does not arise even once for these people. Number 2 မရှိမမှတ်ဖဲနဲ့လွတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတခါမှအမှတ်တရမဖြစ်ဘူးတချို့မွေးကလေးကစပြီးတည်သည့်တိုင်အောင်ဝိပဿနာရှုမှတ်မှုတတိပဋ္ဌာန်ပွားများမှုတစ်ကြိမ်မှမဖြစ်လိုက်ရဘူးအဲ့ဒီလိုပွားရမှန်းရှုရမှန်းမသိဘူးတချို့ဘဟုတုရတွေရှိပါလျက်နဲ့စာပေတွေလည်းတက်နေပါလျက်နဲ့ဒီလိုရှုရမှန်းမသိဘူးမြင်တိုင်းကြားတိုင်းဓဝရ6ပါးကပေါ်တိုင်းရှုရတယ်ဆိုတာလေးမှတ်ရတယ်ဆိုတာလေးဒီလိုမသိဘူးမသိတော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲတစ်ကြိမ်မှတတိတန်ဖို့စဉ်တွေမဖြစ်လိုက်ရဘူး These are the four causes for the arising of Sati Samādhi. One must always associate with Sati Samādhi. This is one cause. One must direct the mind so that Sati Samādhi arises. One must have intention that causes Sati Samādhi, mindfulness and clear comprehension to arise. This is one cause. One should not associate with people who do not have sati, who do not have mindfulness, who are heedless. One must avoid them as much as one can. One must associate with people who have sati, who have mindfulness, and who observe and practice respectfully. These are the four causes for the arising of Sati Samādhi given in the commentary. Number 3အဲ့ဒါတတိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်ခြင်းအကြောင်းလေးပါတတိတန်ပစဉ်အမြဲရှင်ရမယ်တဲ့ဒါကတခုတတိတန်ပစဉ်ဖြစ်ဖို့ရာစိတ်ညွှန်ရမယ်တတိတန်ပစဉ်အမှတ်ရစေဖို့ဆိုတဲ့စိတ်ဟာနှလုံးသွင်းမှုရှိရမယ်ဒါကတခုတတိမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အမှတ်မရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မေ့တတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမပေါင်းသင်းနဲ့တဲ့သူတို့နဲ့ရှောင်နိုင်သမျှရှောင်ရမယ်တဲ့တတိရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အမှတ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရိုးရိုးသေးသေးမှတ်ပြီးအားထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုမိဝဲရမယ်တဲ့အဲ့ဒါအထကထာကတတိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်ကြောင်းတရားလေးပါတဲ့ May all of you be happy, healthy, free from all dangers, all diseases, and attain Nibbana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. တရားနာပိဋကအားလုံးပျော်ရွှင်ကြပါစေကျမ်းမာကြပါစေအနေခတ်သိမ်းယောဂခတ်သိမ်းတို့မှလွတ်မြောက်၍နိဗ္ဗာန်ကိုလင်းမြန်စွာရောက်နိုင်ကြပါစေ
Sadhu, sadhu, sadhu. Idang me punyang asawakaya wahang hotu. Idang me punyang nibbanasa pacayo hotu. Imang no punya bhagang sabasatanang dema sabe sata sukhita bhavantu. Sadhu, sadhu, sadhu. Next month Dhamma Talk will be held on 28th of August 2022. နောက်လာတရားပွဲကတော့ August လ28ရက်နေ့ဖြစ်ပါတယ်